Dongmukak Bekula along Rajen Timung ahem sining recho arnam kethe aphan kethok kejir pon mate chojona se karkli pon. Thangthang niphai 20 arni Dongmukak ahavar keparlo Bekula arong Rajen Timung ahem sining recho arnam kethe mate barithe arnam aphan kethok kejir mate chojona se karkli pon. Bangso asai adap porphai 6 apor kurusar atum chojon adovan mate sining recho ase karkli adovan along paledamsi sining recho arnam kethe adovan along arnam anghoi pi pajir ponsi puthot arnam adovan deng ponsi sang him heihui bobat pon. Aphi thu kurusar atum kuru ahor chipi ponsi chojona se sadi pon. Bangso achojona se karkli pon along kurusar atum amen lake Hemphu Mukrang, Rasinja arnam lapen Chinthong arnam ase karkli pon lake Bekula arong rong asar Binod Bey ahin pensi karkli pon lapen chojon ahemphu Rajen Timung ahin pen karkli pon ase amen lake Vophong ase mate Songsar recho barithe arnam kethe ase si karkli pon. Kurusar atum along kacherap kachetodun atum lake kurusar barim Joyram Rongpi, Borboha Kandura asor lapen Babu Timung, Dorsing Terang atum ahin pensi bangso chojon ase karkli pon along cherap chetodun. Lapen bangso along karkli pon ase amen lake hamphang isi pen arnam kethe ahi-i ase lapen arnam kethe achakri chokar ase, hampartok lapen hatara ase lapen birne ase, arni ase lapen tirim teram ase mate sar ase si karkli pon. Lapen aphi thu kurusar atum pen bongkrok arnam puponsi puthot arnam kethe aphan kapanongpi avoki lapen along hong heihui kedo-an sitame ethak Songsar recho mate barithe arnam aphan pi pajir ponlo mate arnam kethe along hong thak ponsi thokjir ponlo. Bangso aphi riso ejang atum ahin pen chojon karkli pon along kachetongdun arat kedo-an atum kecho kejun aphan tundang ponsi puthot arni kangsam porphai 2 apor arnam kethe mate ethak Songsar recho barithe arnam aphan thok jir mate bobat pon thusi puthot tirim teram arnam aphan sar anthok mate tirim teram arnam aphan ta chethok chepajir pon. Bangso achojona se karkli pon along nihu ahor thak kevan lake Howraghat Pongvekro arong behem pensi ketongdun. Lapen soso phili ahor thak lake Volongkomaji Kongjuk athoi pen Sompa Terangpi atumsi ketongdun. Lapen ingjir arlo ahor thak lake Tekelangjun Lekthe Rongphar arong pen Busing Lekthe achor Romoni Timungpi atumsi kachetongdun. Bangso chojon ase karkli pon along ovomut vokan kedo-an ta mesen mephun me-et pusi kurusar Rajen Timung pen than nangpachinidun. Bangso chojon along kadokave kachetongdun amuluk aphai lake bang 197 arat atum chetongdun. Chojon along kachetongdun arat kedo-an ta chojon pensi ning cheparong rinti. News Desk Report, Karbi Daily News. Avi do pon, avi do, avi do. Losen, losen.